булахдин цуьк суванди, тӀебиатдин гьар бир саяр, яд булахдин цуьк суванди, чан жуванди. РикӀ ала зи чи мелера, гьафиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. РикӀ ала зи чи мелера, гьафиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. Гьар бередин дад сагъ я, гьар булахдин яд сагъ я, гьар уьмуьрдин гад сагъ я, хциз кӀанда рикӀ жуванди, гьар уьмуьрдин гад сагъ я, хциз кӀанда рикӀ жуванди, чан жуванди. РикӀ ала зи чи мелера, гьафиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. РикӀ ала зи чи мелера, гьафиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун акъатнава сергьятдиз Качалай хуьруьнни Мехкер хуьруьн хуьрерин. Амар стха, чун гьинал ала, и чка вуч чка ятӀа чаз кьве ихтилат авуртӀа хъсан жеда. Квез чухсагъул, Аллагь рикӀ квелай, къе атана гьа кӀвалах кьиле рекье тухузвай, чун бегьем шад я. Къе чун акъвазнава Качалай хуьруьнни Мехкер хуьруьн сергьятдал. Гьа инлай башламишна Мехкер хуьруьн мулк башламиш жезва. И патахъди. Мехкер хуьруьн мулкуни ругуд хуьрехъ галаз чпин мулкуни къуншивал ийизва. Качалай хуьруьн, Ичинрин, Рухунрин, Хутагърин, и Чуьхвер хуьруьн, ХпитӀрин. ЧӀилихърин, даже ирид лагьайтӀа жеда, ЧӀилихърин гила тӀимил ава, ахпа ирид хуьр лагьайтӀа жеда. Гьакъикъатда чун и сергьятда акъвазнава, гьа инихъ башламишзавай чи чил я. Им бубайрин девирда ишлемишна, бубайри инсанар хьана, гьар касди адар-девир чпи хизан хуьзвай чилер тир. И чилерихъ гьар са чилихъ вичин тӀвар ава. Ибуруз чна лугьуда Мехкер яргъи никӀер лагьана. И чаз аквадай чиниз, и чиниз лугьуда пеле квай там. Пеле квай там. Ахпа и, багъишламиша, атӀа вацӀун а пад. ВацӀун а пад. Аман куьчерин. И адага, ни кьве таквазе, ни аку, рагара сказа. Гьанга, ида чна Рехес там лугьуда. И Рехес тамун кӀуфал гатӀунна гьана ва чи чил я, отӀара чи хуьруьн тахарла тир. Акъваз, багъишламиша. И вацӀун а падни, и падни, кьведни, гьана граница я, вот, кьведала, гьана Ичер чилин кацу. Ичер чилин кацу, ахпа. КӀунтӀал а патахъ Ичинар. Вот, Ичинар, ман, гьана вацӀ ава, вацӀ а патахъ гала. ВацӀун а патахъ Ичинар. А патахъ гала. Ахпа. Я, вот, ана, ргун къвалера аквазва, икӀ мад, гьада буруз Миргяй чархар. Гьана агъада чи сергьят ава, икӀ Рехес тамун кӀуфу кьун, гьун агъада Качалай хуьруьн чил я, гьун атӀа Ичинрин чил. Ахпа чун ина, чи бубайри, чи вирибуру ина зегьмет чӀугуна, чпи исятда алай девирда гила девирар дегишна, арендар гана чилер, гьар жуьре хьанва, квез чизмади, гьукумат алайбур. Мад са суал гузва квез, багъишламиша. И чун акъвазнавай чкаяр, ибур виликдай колхоздин къуьл цазвай чкаяр тир, тир? Адет тир, 30 класс колхоза хьайила кӀвал. И чкани, рекьин а падни, рекьин а падни. Алай вахтунда инал тамузал къвез чка. Тамузал къвез. Инсан килигзавач. Иеси амач. Иеси амач. Гьавиляй жезва там идика. Там жезва. Ина агъада рехъ авайди шуькӀуь рехъ. ВацӀа Чуьхвер хуьр регъуь алай тир. Гьа регъуьни вацӀун а пата авай тир. И рехъ Чуьхвер хъфизвай рехъ я. И рехъ квайда, ина зуда вакӀатӀай хъфизвай рехъ я. Гьана, это, инри регъуьзай тир. Гьана инсан гьавади гьа жилетди. Ина шумуд километр жеда Чуьхвер? Чуьхвер са 3 километр рехъ ава, ила ахпа гьабур регъуьзай тир. Аваз вацӀу абуру вацӀ атана марфар къвела, кесиб халкь эзиятдик хьана вацӀа къвез хъжеди. Ахпа, ина Чуьхверхуьр и квасир къвезвайди я, рехъ Чуьхверхуьр я, амма сифте гьалца, гьа Чуьхверхуьр, гьана Хутаргъуз хъфизва, гьана Кьевандиз хъфизва, гьана КӀахцугъуз, ЯцӀугъуз хъфизва, гьана Кьурагь рекье къвезва, и рекье Кьурагь рекье къвезва. А чи пата, чи районди ава хуьрекай ХпитӀрани хъфизва, КӀеледани хъфизва, Чатликъуни, и рехъ. Амаз стха, чухсагъул, хъсан ихтилатар авуна куьне. Гила чна рехъ давамар хъийида куь Мехкерхуьруьз. Гила чи Аллагьди къадар, Аллагьди къисмет хьайитӀа хъфида хуьруьз. Гьана чна амай кӀвалахар, гьана веревирд ихтилатар чна хъийида. Гележегдикай хуьр гьикӀ хьанатӀа, вуч хьанатӀа, чна гьана хъийида, масад халу, чна Аллагьди къисмет. Сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Чун сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чун куьгьне Мехкергъин хуьре ава, акъвазна чун мискӀиндин патав. Амар стха, кьве ахъа жедачни мискӀиндикай? Валлагь, экв ахъа жеда, гила зунни а девирдин куьне итим туш, зазни и инсанрин сивера вун атанвайди я, гьа гафари. Чун гила чна тарих агакьарзава чи тухумда, чун гьикӀ агакьнаватӀа. И мискӀиндиз лугьуз абуру еке тарих авайди лугьузва. И мискӀинда са шумуд къван ала кхьенвай. Араб чӀалал кхьенвай гьарфар я, гьам жуван кӀелиз тахьун еке бахтсузвал я, за гьакӀ гьисабзава. Ахпа ина са къванцел кхьенвайди, и мискӀин ахъайна, эцигай югъ лагьанвач, ахъайнава 1141 лагьай йисуз. Им арабский летопись. Ада, гьижрадин вахтар гундалди. Ахпа эцигай кас Кьурагь авай Ибрагьимдин гада Риза я лагьана. Са къванцел кхьенвайди, уьмуьр инсандин Хъуьтуьл шей гъуьлягъди. Мус ятӀа кӀасда лагьана. Мад гъуьлягъди кӀасдай шей кьван. Гьада мус ятӀа кӀасди рекьида лагьана. Ахпа са къуз за кхьена лагьана, ана девлетдихъни илимдихъ гатугай кас са сеферда тухуз жедач лагьана. Ибур еке мана авай гафар я, ахпа са къуз за кхьенва, и мискӀин реставрация авуна, туькӀуьр хъувуна, Хайрибег гадади Велибеге халкьди куьмекдал лагьана. Ибур гила икӀ жуваз чин тийидайла, четин жедай гафар. Ибур за гила абур за яна шикилар Москвадизни ракъурна, Махачкъаладизни ракъурна. Ахпа заз гьа кӀвалах бегьем интерес хьанва, жуван хуьре авай мискӀин, ида ялав тарих гьихьтинтӀа, им гьикӀ хьанватӀа, вуч хьанватӀа кваз, заз гьа кӀвалах бегьем интерес хьанва. Ахпа гьа кьвед-пуд касди фикир сад хьайивайди за гьа манадал акъвазна. И чи хуьре авай имам Карабеков, гьадани, гьамани, атӀа Махачкъалада авай имамди, абур фикирар сад тир хьана. Аллагьди гуз чпелай, гьа ибур таржумур, гьабур лугьузва, и кхьенвай арфар ни хьайитӀа кӀел жезвач ада. Чи хуьре авай Максуд буба авай тир, гьада кьуркьун са шумуд сефер кӀелна, гьада ихьтин вуч дин эгьли инсан тир, яда за гьабур кӀел жезва. Гьабур ибуру са жуьредин кхьинар лугьузва, атӀа пири бапӀрусда кхьенвай тумарал къуьна, гуьрчегар фарна. Ибур гьа жуьредин кхьенвайди лагьана. Ахпа гьакӀ лагьана, абуру кӀел жезвайди туш лагьана. Ну, кӀелна кьил акъудна лагьана ада. Ахпа гьа и тарихдиз еке ама, мискӀиндиз тарих, им чи Юждагда лугьузвайвал, чи кьиямна, Куьре округда, атӀа Сави халу, Мирзоев атана, Умрудин галаз гьабуру заз лагьана, яда лагьана, валлагь лагьана, чи хуьре авай мискӀинрал лагьана, вирибуру фена лагьана, вири кӀан чаз лагьана. И хуьруьн мискӀин тарих лагьана, лап екеди я. Бес чаз ктаб кӀанзава. Валлагь, заз шадни хьана, вучиз лагьайтӀа икӀ жуван хуьруькай, жуван хуьруьн мискӀиндикай рахана, абур ктаб акъудна еке бахтлу. Ина Къази Мегьамед лагьана са кас авайди тир, Къази Мегьамед лагьана. Гьада и медреса тарсар гайиди ина, Къази Мегьамеда. Гьам са бязибуру лугьузва, Шихмугьаммадан стха я лугьузва, гьа кар инкар ийизвай инсанар ава. Са бязибуру лугьузва, гьам Шихмугьаммадан буба я лугьузва. Гьа ида и хуьре бегьембуру тарсар гайиди. И хуьре Рухунай, Хпуьхъай, бегьем хуьрерай къвез, амайди я, илим къачур инсанар авайди я. Виликдай. Ахпа гила чаз гьа кӀвалахар ча гила чна, ча гьикӀ агакьнаватӀа, чна гьакӀ лугьузвайди я. Ахпа гила и мискӀин, мискӀин гила кас амачирла, инсанар амачирла, мискӀин чкӀизва. Вири гила уьмуьрарни дегиш хьана, маса-маса патахъай элкъуьрнава. Гила заз хьи валлагь хьанатӀа, и чи хуьруьн куьмекда, чи жемятдин куьмекда, атӀа виликдай дар девирра, гьа мискӀин, и мискӀин пуд сефер реставрация авуна, пуд сефер. Гила чаг вучиз жедач лугьузва, чи хуьруьн жемятди цӀийи хъувуна, гьам туькӀуьр хъувуна, чагани жеда, чан маса хъувуна, чун гила, валлагь, квезни Аллагь рази хьуй, чухсагъул, къе и хуьруьз атанвай, и передача тухузвай, куь, ама гзаф я куь гьуьрмет-хатур чаз. Ахпа за и хуьр, и хуьруьн тарих садани чидач. ГьикӀ хьайитӀа, и хуьр пулай чкада хьана. Пулай чкада. Сифте агъа къуп-пуд харапӀа алай чка ава, Гачахрай са кӀама, кьве лагьай кӀама гамтӀуди гьана хьанва, ахпа Къажихъ хуьре хьанва, гила и тарих идан мус эцигна, вуч эцигна, гьикӀ хьанатӀа садани чидач и хуьруьн тарих. Гила гьам гила агакьардай кас хьанач, виликдай мумкин я хьтин, мумкинвилер тахьун. Гила чаз чизвайди вуч я, гьа пуд чкада хуьр хьана, гила чаз и агакьайди и куьгьне абур я, мискӀинар абур я. Амар стха, башламиш. Ина газдин турбаяр, и газ авани хуьре? Эквер, экнава, газни ава, исятда кас авачиз килигна, гьабура эхь гуьлянва. Абуру лагьана заз фейила, заз лагьана, яда, куьне квез герек хьайила лагьа, чна гиле хъийида, куь хъфейла чна гилени хъийида лагьана. Ахпа чухсагъул чпиз виридаз, гьахьтин мумкинвилер чаз гузвай ман. Ахпа и газ турба, газ гьеле авач. Гиле кӀвале Атана са задвижка хьайи. Задвижка хьайи. Почти атана. Хуьре постоянно яшамиш жезвай кас маса авач. Гьелелиг касни авач. И хуьре 90 лагьай йисуз захтар кӀвал чигади. Женрата, халкьдин арада ихьтин къалабулух хьайивайди, захтани кӀвал чигади, зани зи стхади, хуьруьн къене. Зун гьал кьулухъ са 18 йис яшамиш хьана хуьруьн къене. Ахпа кьисмет хьана, зун хъфена северуз, кӀвалахар. КӀвал ви амазма? КӀвал амазма, гила гьа шикил кӀвалах хъфеда жеда. Амар стха, заз вун атана куьне шиирар кхьиз лагьана. Маса кьулухъ кхьизвай куьне шиирар? Валлагь, гьа кӀвалах икӀ за геж башламишайди я, гьа кӀвалах зи рикӀе авайди, шиирар кхьин ивиди квайди тир чи бадеди. Гьана атана кхьида. Гьа, и хуьруьз куьне кхьенвач. Бе, хайи хуьруьз сифте кхьей кӀан шиир. Сифте муьгьуьббат кхьизвайди шиир. Гьа са касди. Ахпа хайи хуьруьз адаз. И за и кхьей шиирар кӀелзавайди тир за Шагьабдин Шабатоваз. Шагьабдин Шабатов зи кӀевияр дуст я. Я чухсагъул лагьана, вун лагьана, халис шаир я, на акъвазармир лагьана, кхьихь лагьана. Гьа за кхьенвай кьве шиир ава и хуьруьз. Гьабур за кӀелда, валлагь, зун шад я, заз ихьтин мумкинвал хьунани. Сифте кӀелда, зи хуьр Мехкергъар лагьана. Зи хайи хуьр, лагь вучиз вун сефил я, ваз ван хьай чӀуру хабар авани? Лув гани ви мукай фейи шараграл, лагь ви вил хкведа лугьуз алани. Лагь пашман яз гьа ви гьалдиз килигиз, ацукь зун рикӀиз кьарай амачиз. Чир хьанай заз гьа ви гьалар акурла, вун пашман тирди патал кас гумачиз. Чир хъийизмач, гила зал гъам акьалтна, аял чӀавуз катиз гъавай куьчеяр, никӀерни таму кӀевни чи бубайри, тумар ци кьуна гьебеяр. Ви шад межлисар къурмишай кимерал, хайи жемят садни кӀватӀал хъжезмач, баябан яз кас амачиз дереяр, кӀекревани къегьрайдай хквезмач. Яраб Аллагь, чахъ авач чӀал рухваяр, гьай лагьана ви дердиниз къарагъдай, тек са мурад я анжах амай захъ, гум акъатиз акун хуьре гурмагъдай. Хайи крал зун рази туш гьелбет, чи бубайрин адетар чна квадарна, хуьрни чир тир чаз бубайри тур девлет, гьам чна иесисузна гадарна. Зун шаклу туш, мад вахтар хкведа, булахдилай рушариз гваз хкведай. Зи Мехкер хуьр мад инсанрив ацӀана, кимерални шад йисар хъжедай. Ахпа са шиир мад кхьенвай за, амма и ви гьалдикай хабар кьазва, къе мад чун хтанва и хуьруьн кьилиз, чун мугьман хьанва, мугьманарни галаз, ви гьалдикай хабар кьаз лагьана, гьа и шиирни за кӀел хъийида, шиирар гзаф ава, Максуд халу, ахпа гила им кӀел. Зи хайи хуьр, ви гьалдикай хабар кьаз, ви патаз зун мад сефер хтана, дуьа кӀелна кьейибурухъ виридахъ, за пашмандиз пӀирен вилик атана. Ви сефилвал, ви пашманвал акурла, са шумуд фикир гьахьна зи хиялдиз. За вун гила ухшар хьана кьатӀана, диде кьена итим хьанвай аялдиз. Чи бубаяр яшамиш хьайи тав кӀвалер, хараб хьана, садни иер аквазмач. Сефил хьана чуьл тамун къушарни, баяд ягъиз ширин вацел рахазмач. И перишан эхир тежер шикилди зи рикӀик пис къалабулух кутуна, виридаз вун чизва гьатнавайди, экъечӀ тежез итимвилин туруна. За умудзава, килиг вахтар хкведа, дагъда хуьрер хкведайди арадиз, чи жемятар яшамишиз элкъвена, хъфидайди чпин хайи убадиз. Зи лезги халкь, зи багърияр, мукьвабур, къариблухда квез уьмуьрар туькӀуьрмир, кас амачиз гадарна хайи хуьрер, аман-минет саилар хьиз сефилмир. Аллагь. Чун хтанва чи хуьруьн мискӀиндин патал. Чи бубаяр абур вири дин агьлияр тир, дин авайбур тир. Ахпа авунвай, амма къевгъана чун къведайла, касни амачиз Саида мискӀин хцигна аманва, ракьни яна гьихьтин аманва. Авунва. Ахпа чаз гила валлагь гьикӀ лугьуда хьайитӀа, чун тахьайтӀа вуч ама я, квел ама я. Атана и мискӀин кас амачтӀани хъувуна, амана мискӀин ремонт авуна, а жуван бубайри сагъвалда, жуван абура, а мискӀин гъиле кьам хъувуртӀа чаз ихьтин аман я. Хъсан я, сувабни я. Чун валлагь гьазур я кӀвалахдиз. Ба вахтунда къвинда, хквинда, зегьметни чӀугвада. ГьакӀ хьайила къе чун шад я, къе чун хтана къе хуьруьз ихьтин, ана, хьун, жуван хуьр акун, жуван ватандам акун, гьикьван жуваз ихьтин рикӀиз приятно амани я. Нефес чӀугуна. Куь чан сагърай. Валлагь, куь гъиле амукьнавайбурун, квез Аллагьди куьмек гайи, куь чан амукьзавай, я Аллагь. Квез Аллагьди сабур гурай, куь чан сагърай. Лап хъсан ам я, къе хтана къе жуван ватандиз, къе ихьтин жуван хуьруьз. Амма вун гьикьван шад хьана, например, жуваз цӀийи дуьньяда акъваздач. Эгер рикӀел хканатӀа куьне крани, куьне. Гьа икӀ хьайила мискӀин чна гьихьтин аватӀани, чна гьихьтин авуртӀа хъсан я, пожалуйста, валлагь, гъиле кьадар Аллагьди гайитӀа. Вучиз лагьайтӀа жуван бубайри абур, ахьтин ам гвайбур я, кьунвайди я. ГьакӀ хьайила сагъвал хьурай, Аллагьди вичи вилик турай, я Аллагь, гьа кӀвалах. Кутада чна зегьмет чӀугвада, авуртӀа хъсан я, яман я. Сагърай. Суваб жеда чаз. Суваб жеда. Гьуьрметлу юлдашар, чна кхьизвай рубрикаяр къалурзава. Билижда кардик квай Юждаг лугьудай телекомпанияди, Кьасумхуьрел алай Лидер телекомпанияди, Эксклюзив телекомпанияди, абурун директорар тир Вагиф Гаджиеваз, Мегьамед стхадиз, Лидер телевидение чӀехи, Мурад стхадин, Эксклюзивдин телекомпания чӀехи, абуруз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, абуру чи кӀвалах вилик кутазва, чна акъудзавай фильмар чи лезги халкьдал агакьарзава. Чпихъ генани агалкьунар хьурай, чухсагъул чпиз. Чан сагърай, рикӀ сагърай. Масум халу, заз и хуьруькай мад са гаф лугьуз кӀанзава. Зун и хуьре хьана чӀехи хьанвайди я. За сифте пул касди и хуьре школа кӀелна. Ахпа за Рухунрин 8 йисан школа куьтягьна. За чидайла и хуьре 32 кӀвал ава. 32 кӀвал. Ахпа гьа 32 кӀваликай 21 кӀвал Макьарал хъфена. Пуд кӀвал Билижда хъфена. Пуд кӀвал Кьасумхуьруьн. И Кьасумхуьруьн хъфей кӀвалерикай и Муталибов Гуьлмегьамед халу, Муталибов. Гьабур и Нариман Шамсудинович ве. Гьабурун кӀвалерни, атӀа текъи кӀвалер, тӀа кӀвалер алай тир, гьа и хуьре яшамиш хьайиди гьабур ма. Гьа и хуьре чӀехи хьайиди я, заз Шамсудин халу и хуьре авачир, гьабур дах и хуьре авайди чида ма. Гьабур, короче, и хуьре авайди чида заз. И хуьре гьавайди 32 кӀвал ава. Бакудиз хъфей кӀвалер хьана, Макьарал чун хъфена 21 кӀвал. 21 кӀвал. Макьарал гьала са кӀвал Чуьхвер хъфена. Агъа, нетӀани Макьар сифте квайди ма гьабурни. Чуьхверхъар гила Макьар авач, гьабур вири са хуьр, са сифте я. И хуьре, гьам гьа гъвечӀи хуьр лугьуз чира, я чӀехи хуьрни. 30 класс колхоз тешкил хьана хуьре. АтӀа вири хуьрер хьиз, гьа кесибдар девирда и хуьре вичи хипихъанвиле, малдарвиледи чпи кьиле хьайи инсанар ибур. Ахпа. Амар стха, чаг лагьай жеда икӀ ма. И чи вири лезги халкьди гьуьрметзавай, вири Дагъустандиз уже известный хьанвай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов куьхрай. Гьа девирда икӀ я, начальный школа ина аваз, фена Рухун кӀвале тир, вучиз мад нана Рухун кӀвале авай кас я. ГьакӀ ятӀани, авай тир юкьван школаяр Хутаргъа, Кьасумхуьрел, Цналда. Гьа девирда Хутаргъа кӀелна са шумуд кас и хуьряй кьилин образованияр къачунва. Гьа вади, гьа дар девирда, акатиз. Исятда гила гьар кӀвале авай са кас кьилин образование ава. Гьа вадиди четин ятӀани, ина Хутаргъиз фена, кӀелна, хтунни, гьам еке, гьам и марифатдиз, адаз квай къимет гвай инсанар, гьабур чпи уьмуьр гу, халкь паталди, гьар са кас хуьруьн къене, жуван районда, Дагъустан образованный инсан хьайила, гьам жуван кьилив ийизвани я, гьам чи шад гьа инсанарни, валлагь, аваз гьана ксана авач хуьре, фена атӀана кӀелна Хутаргъа, Средняя школа куьтягьна, институтдиз поступать хьана, гьа кьилин образование къачур итимарни ава, чпелай Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй, куь чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, зи уьмуьр патал фенвайди. За Барнаул, Сибирьда кӀелайди. Спецшкола МВД-да кӀелайди Сибирьда. Казахстанда за служить авурди я. Узенда шегьерда. Ахпани къалабулухар акъатна, зун акъатна Пермда шегьердиз. Гьана служить авуна, гьана зун пенсиядиз фейиди я. И полковникдин звание аваз. Москвада за кӀелайди, Киевда кӀелайди. Пермда шегьер ама Уралда авайди. И лагьана кӀанда заз гзаф чкаяр акуна, гзаф чкаяр ма. Вирилани гуьрчег, вирилани иер чкаяр чи Дагъустан, чи и Дагъустанда авай чилер кӀани, и чи лезги халкь яшамиш жезвай чилер вирилай хъсан чилер. Сад лагьайди, ина багълар, кутур, любой емиш экъечӀзава, къуьлер сажзава, балар хуьдай дагълар ава чаз, хъсан вацӀар ава, булахар ава. И чилер иесивал кӀанда чи лезги халкьди. Иеси хьана кӀанда чилиз, чкаяр чкӀана, килигайла, ина къуьл за чидай вахтунда къуьлер са чкаяр авай. Сятда а чкаяр чир жезмач, акьалтна чӀуру хъачни, тарни, цацарни акьалтна. Ибуру иесивал кӀанда, гьуьрметлу Амар стха, куь хуьре аялар хкиз, жегьилар хкиз, къалурна кӀанда чкаяр, ибур кӀанарна кӀанда чкаяр. Белки гьабуру хкатин бизнесменар, фермерар, гьабуру гъиле кьван чкаяр. Цидихъ хуьр кутун кьуртӀа жезвай чка. Чкаяр тама, гьа пата вацӀ. Ахпа векьер чкайрин авайди я. Векьер чкаяр сунна чкавайди. Яшам, инсан яшам ихьтин шартӀар ина авазва. КӀанзава хтана хуьр кутун хъувун цӀийи кьилел. Аллагь рази хьуй. Маса ина лагьанай ма, Маса муаллим, и багълар абур лагьайла. Заз маса ихтилат хьиз кӀанзава. И хуьре бегьем чуьхверин емишар авай тир. Ирид бахча ава и хуьре, ирид бахча ава. Тулуд бахча. О, Хъчарала булахдик атӀуз бахча авай тир, Хъчарала бахча лагьана. Ахпа ХалифтӀалла бахча лагьана, Усмана бахча лагьана, ГъвечӀи бахча, Икьван бахча, вини жергейра квай бахча, КьаракӀа бахча, ирид бахча авай ина. Вири чуьхверин ичин тӀварар ава. Гьа вадеди ихьтин емишдикай дарвал авачир. АцӀа авай тир. Ина белекар лагьана ичер цай тир, ичер, ичин тӀварар авай тир, ада вилик девирда. Исятда и рагьметлу Абдуллагь бубад сала, Хайруллагь сала са тар ама гьа тарарикай. Гьа ичер, икӀ, ваз кӀуд гатфар авай тир, мула вири агакь хъийида, гьам ада ичер тир. Зи рикӀел хтана. За рухуна кӀелзавай вахтунда куь хуьруьн аялар чантаяр авай тир вахтунда, сумкаяр абур авай тушир ида. Чантаяр ичер жезвай тир, чуьхвер жезвай тир. Абур ацӀа авай. Сон кьве чаз лагьайтӀа абур. Гзаф ширинбур тир чуьхверарди. Заз 15-20 сортар чуьхвер авай тир да. Вучиз гила? Аким стха, лагь кьве гаф. За ихтилатар вучиз ина чӀехибуру лагьанвайди я, чухсагъул гаф гуна. Асуб халу, квез чухсагъул, гьана из къе хтана и чи хуьре. И кӀвалах вилик кутунвайди Аким дах я. Аллагь рази хьуй, Аллагь рази хьуй, валлагь. Вучиз лагьайтӀа и чи хуьре гзаф хъсан чкаяр ава ма. Чун именно хтана и мискӀинди вилик акъвазнава, им берекат квай чка я ма. За къе и лагьай кӀвалах кьилиз акъудна къе чун гьикӀ хтанватӀа, за ина вирилай чда обещатьзава, и мискӀинди кӀвалах за гъиле кьада. Течение за вахт лугьуз жедач. Ну за кьил кутуна и мискӀин арадиз хкиз лагьана за ина хуьруьнбурулай чда гаф гузва. Валлагь, зани гаф гуз, зани куьмек гуда лагьана, ким. ГьакӀ хьайила, за кьур кӀвалах кьилиз акъуддайди я. Ну, и мискӀин, Аллагьди сад-кьве йис лугьуз жедач, ну, чун хкведа. ТуькӀуьн гьихьтин мискӀин чин ина хъийида лагьана за хиве кьазва. Бурадар, кьилиз акъудда. Гьуьрметлу юлдашар, и Гьаким стхадихъ галаз зун танишрайди Фазил, Фазил, зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъад хтул я. Гьа стхад гада я. Амма жумал адами. Абур вири гьа, иман гьахьтин. И Вагиф гьахьтин, ибур мад дустар авай, ибур круг гьахьтин. Лагь кьве гаф Гьаким стхадикай. Стхадикай лугьудай гафар гзаф авайди я. Ахпа вичи чан сагърай, сад лагьайди. Хуьруьн жемят чан сагърай, абур мукьварални чи арада яшамиш хьана, чун сад-садахъ галаз кьунвайди, абур я къунши хуьрер ятӀани. Я, ихкер жемят. Гьаким стха заз чиз са 40 йис я ман. Зун ама са партиядин ацукьайди я. Ахпа Санал армиядизни фейиди са юкъуз. Са юкъуз армиядизни фейиди я, са юкъуз хтун авурди чун. Налай кӀун чукӀунарни хьайиди я, абур хайи стхайрин арадан жезвайди. Хьурай, хьурай, мад хьурай. Гъавурда акьазвайди. Амма ихьтин инсан, ма, зун гьадалай са 6 вацра гъвечӀиди ятӀани. ЧӀехиди. ЧӀехиди ятӀани зун гьадалай, ма. Ада сми кьван вичин къастар амавайди, ма, ийид лагьай кӀвалах ийид лагьана. Бязи вахтара зун уступкадизни физвай адаз. ГьакӀ жедайвал жезва, ма, бюджетни кьазвач. ЧӀехиди ятӀани, сми кьван ам авуна кӀанзава. Вичи ийид лагьай кӀвалах вуч я? Ийизвайди я. Кьилизни акъуддайди я, ам ийидайди я. Гьада накьни вуч я, им и организаторский кӀвалахар ада. Са сятини къене гьада вири ама, я гьадаз ваъ лагьай касни хьанач. Вичиз хатур-гьуьрметни авайди хуьруьн жемятдини, не то что Мехтер хуьруьн, а Макьар хуьруьн жемятдини. Чан сагърай чи виридан, Масуд дада, ви чан сагърай, и гада, куь чан сагърай, Аллагь рази хьуй, куь хуьруьк берекат акатрай, куь кӀвалер шадвилер хьурай. Вагиф, ви чан сагърай, гьамани чи яр-дуст, хаяр чун. Аким стха, ваз мумкинвилер хьурай, гьана лагьай гафар кьилиз акъудда, чун стхавидалдихъ галаз, эгер чаз чан мукьватӀа, чна ваз куьмекар гуда, им еке ви къаст я рикӀе авай. Валлагь, шад, шад, шад. Шад. Ваз мумкинвилер хьурай, Аллагь. Давай. За вуч лугьуда кьван, сагърай, чан сагърай, мад Аким стхади инал хиве кьван кӀвалахар чна поддержка ийизвайди гьамишанди. Любой куьмек финансовый хьана хьайитӀани, мад тахтар патахъай затӀ чаз Аким. Мад вуч, мад вуч. Гьар са гъил хкажни чна. Гьар са гъил хкажни гьези. Чна атӀа виликай чи бубайри гьикӀ амизвай тиртӀа, валлагь, Махсуд буба. И са ама умузаз, и ингье ибур мучи кӀвалерни валлагь, бу атӀа кьве дакӀар аквазма, бу атӀа Вагиф. Гьа, гьана зун и патахъ галаз цло ацукьна, аялри зун, и чи байбурун кӀвалер напротив авай тир а патал. Зун сахтаз икӀ яхъ хьана, шехьзава зумузва. А чи байи икӀ авуна заз. Кавални галаз кьулухъ гьавайди итимар гьахьтинбур тир. Асан байи. Асан байи икӀ авуна заз. Эверна хьиз заз, сахтаз зун, байи лагьана, маса барбаристи са юкъуз кӀусни гагана зал. Яхъ хьухь лагьана. И стхахъ яб галкӀурна хьизди, яхъ хьиз, агъа тупӀухъ галкӀурна зи, чӀехи тупӀухъ. Акъудзава са хел. Яхъ хьана хьиз, я байи лагьана, са шейни авач лагьана, им кавални галаз инихъ анихъ фидайвал итан хьизди, тапун хьизди, и кӀвач яна зи. КӀвач ягъайвалди стхахъ яб галкӀурна, тупӀухъ галкӀурна, са хва атӀун захъ. Гьавайди итим, духтур авачир, гьахьтин абур тир. Гила чна гьа барал ам къачуна кӀанда. Пример къачуна хьизди чи хуьр са жуьредин жегьилар, са тӀимил ял хъувуна кӀанда инихъди. Сагърай, чан сагърай. Чухсагъул, чан сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, чна акъудзавай рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». А рубрикаяр кхьизвайди Вагиф Камилов я. Вагиф Камилов чи лезги халкьдин рикӀ алай, тӀвар-ван авай манидар Керим Камилован хва я. Гьада кхьизвай фильмаяр, абур вири халкьди заз тариф ийизва, телефонар ийизва, зенгер ийизва, мад тӀалабзава кхьихь лугьуз, акъуд лугьуз. Канални, YouTube канал гьадан я. Чухсагъул Вагиф стха ваз, ви чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай вахъ. За чи лезги халкьдивай тӀалабда подписка авун адан каналдиз. ГьакӀ хьайила хъсан жеда чи кӀвалах. Сагърай куьн, гьуьрметлу тамашачияр. Амар стха, атӀана са хуьр аквазма, ам вуч хуьр я? Гьа хуьр Хив райондин Цнур хуьр я. Еке хуьр гьам. Гьа хуьр ихьтин заз кьилер авайди, заз мукьва-мукьва гьун физвай хуьрни я ман. Гьа хуьр ихьтин адалат авай хуьр гьам, гьана гьам Цнур хуьр я. Ахпа и гьал, ина чаз гила мад са хуьр аквазва, и патахъай. Гьа, ина и патавай хуьр. И патавай хуьр. Къулун кӀвале. Гьам Рухунрин хуьр я. Ина школадиз физвай тир, гьар куьне къарагъна. Рухунрин хуьруьз. Ина школади абур аквазвач. Исятда гьа и Рухунрин хуьре арендаторар атӀа 90 лагьай хтана. Зухтават и хуьруьз, гьана авай тир пуд стха арендаторар. Гьа арендатор гьана чпиз малар къарагъ хьуй, гьабур къенин къал амазма гьана яшамиш жез. Гила гьана, гила за лугьуз жедач, стхаяр виш буд ама, амач лугьуз жеда, но гьабур исятда Рухуна Салигь лугьуз, гьабурун кьил чӀехи стха гьам яз, гьабуру гьана мал къарагъ кутуна чпи юкьни ийизва. Ахпа и рехъ физвайди я и хуьрериз. А, икӀ ава, агъа чун, атай, кьве рехъ чара жезва. Сад Рухуниз хъфизва. Сад Рухуниз хъфизва, а кӀаникай? Сад хъфиз Макьазни. А, Макьазни ина хъфизва. Макьазни хъфидай рехъ ава гьана. Ахпа и рехъ иниз хъфизва? И рехъ ваз лугьуз, и рехъ аку, и рехъ я чи район хуьрерикай хъфиз жезва чатӀа къвани кӀеледа. Ахпа и рехъ Кьурагьрин къене къачу. Ругуниз, ахпа, ну, Кьурагьрин къене къачу, гьана авай хуьрер вирида хъфизва и рехъ. ЧатӀа кьудай хуьр авай тир, ЧатӀа. ЧатӀа кьудай гьана гьам яз кӀелеяр лаза, гъвечӀи хуьр, кӀелеяр ЧатӀа кьудай са, гьахьтин кьве хуьр ава гьана. Гьана исятдани кьве кӀвал ама. ЧатӀа кьудай. Амин, Раббил аламин. Им хуьруьн пӀир я, хуьре вирида вазат хибда къведа бакамаз къвез ина дегъвейиз, им за пӀир тир, хуьруьн пӀир инихъ галай. Мадни вахла. Ахпа стха, шаз икӀ авай тир, атӀа Къурбуд сувариз, Сивхуьруьн сувариз, аба, ЦӀувад тар лугьуз абур авай тир чпин. Садакьа хъвана тир. Гьам атана, и тӀра, чна и ратӀар я, 14 ратӀа ава чи хуьруьн къене. Чна гьа инда тир гьа мярекатар. Ахпа и пӀири, амма тарих мискӀиндал 100 йисан кьулухъ гала. Гьам и рагьметлу Махсуд бубади штукатуркана, гьа къван кӀевирна, араб чӀалал кхьенвай гафар я им. Гьам за чир хьанач. За гила хайи штукатурка хьана, ам хъийидач кьван. Ахпа и чи халкьдин гафара ада лугьузва, и пӀир, Гачалрин пӀир, Цумур пӀир пуд стхаяр лугьузва. Заз гила чидач, яни точно, гила чал галаз гафар я. Гьа и пӀираз кас гьам ни пӀир я, са кар заз аламатлу я, гьа и пӀирерикай хъутар ава, Гачал пӀирерикай хъутар ава. Гьам гьикӀ жезвайди, гьам кьейила, гьа чпи кӀурзавайдани, заз и кардиз садан жаваб гуз хьанач. ГьакӀ хьайила чи пӀирер, чи сурар, чи кьейи рагьметлу инсанар чаз гьамиша чи рикӀел алайди я, чаз абур багьа я. Рагьметар гуй чпиз Аллагь, чпиз женнетар кьисмет хьурай. Куь чан сагъ хьуй, Вагиф стха, къе ина атана, и зегьметар чӀугуна, и хуьр патал, кӀвал паталди, и снимкаяр авуна, им еке бахт я, пака гележегда чи хтулриз, виридаз аквада, чпи бубаяр хъфена хуьруьз, гьикӀ чпи хуьруьз кӀвализ уважатзаватӀа. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, стха. Сагърай, Аллагь хьурай, Вагиф. чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрика чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун атана акъатна куьгьне Мехкерин хуьруьз. И рубрика кхьиз куьмек гузвай чаз вичин бине мехкерви, яшамиш жезвай ЦӀийи Макьарал Гьаким стха я. Гьаким стха фермер я, адаз вичин теплицаяр ава, вичин халийрин бустан ава, вичиз верчер хуьдай ферма ава, вичи кьил хуьзва, маса инсанризни кӀвалахдай мумкинвал гузва. Гзаф хъсан гада я, зун таниш хьанвай, кьвед-пуд йикъалай галаз таниш хьана. Вичин ярар-дустар вуч ятӀа, гъил ачух, рикӀ ачух инсанар я. И кӀвалах рикӀел гъамадни гьам я. За телефон, чун таниш хьайила, дастан Масуб халу лагьана, чун хъфин чи хуьруьз лагьана, и чи хуьруьн кхьиз лагьана рубрика. Дуьз лагьайтӀа, хуьр чна шаз кхьенвай тир, ма атана я. Лагьана, исятда хъсан гатфар вахт я, чуьллер къацу хьанва, тӀебиат иер хьанва. Сад чна мад кхьида лагьана. За разивал хьана чун иниз акъатнавайди. Гьадахъ галаз атанва ина гьабуру хуьруьнвияр. Хуьруьнвияр лагьайбур чун са хуьряй вири, ЦӀийи Макьар. Ну, гьабур диде-бубаяр, чӀехи диде-бубаяр и хуьряй. Гьабур куьч хьанвайди, чун Макьар атанвайди я, ЦӀийи Макьаз. Ибур Мехкерар атанва. Чи хуьре аваз ругуд-ирид хуьр, дагъдин хуьрер хтана, ибарат хьанвай хуьр я ЦӀийи Макьар. Чна гаф гуда ина авай инсанар чахъ галаз танишун патал Амар стхадиз. Амар стхадин бинени и Мехкергъай я. Амар стха лагьана кӀанда спортсмен тир, виликдай, исятда рикӀ алай спортдал, исятда волейбол къведайла, судья я ам, школьникар, чӀехибур къведайла волейболда, эвериз гьадаз тӀалабзавайди судить авун патал. Гьуьрмет авай кас я, чпи хуьре, ЦӀийи Макьа. Амма ада ЦӀийи Узен зи рикӀел алама, гьанан волейбол къвезвай тир, гьанан адаз еке гьуьрмет авай тир. Ваз гаф гуда чна, Амар стха, лагь са кьве гаф. Чухсагъул, Аллагьди гуй, Масуб халу, валлагь, заз вун гьа Узенра мад чидай кас тир, ахпа гьана офицер тир вун, гила къе хтана чун, кьисметар гьахьтинбур хьана чаз, хтана чун Дагъустандиз, са хуьруьз мад, са хуьре яшамиш жезва, валлагь, Аллагь рази хьуй, къенин юкъуз и зегьмет чӀугвазва. Къе ина и чи хуьруькай передача тухуз атана куь, квел Аллагь рази хьуй. Ина чахъ галаз мад юлдашар хтанва, Ашурбегов Велибег, ина Фазил стха, ахпа Гасанов Мегьамедвели, чи гъвечӀи стха, башка, Герман стха Эмирханов, мад кьадимакай куь рахана, квел Аллагь рази хьуй. Чун бегьем шад я квел ина хтана, чун же агакьна, атана рекьяй, и эцигнавай чардахдик, ина гатуз, ял ягъун паталди, эцигнавай и хуьруьн кӀаник чардах. Гьам Аким стха чӀехи зегьмет чӀугуна гьана, Акима, гьа и чардах арадиз гъун паталди. Гьада икӀ ваде, гьар са касдиз авайди вичин рикӀе авай ниятар, вичин абур. И тешкилатчини мумкинвилер гайила гьам еке куьмек я. Гьа касди кӀвалах тешкил авуна, эцигна чардахни, вирида адаз чухсагъул лугьузва, хтар, къецяй хъфейбуру, вирида ина ян язва, ина и булах, и булах, ваз мумкин чирна хьун. И булахдик ихьтин ама делил авай тир. И булах икӀ хуьруьгъ кутуна, агъа рекье кӀвал эцигна, гьана латар квай ам алай тир, кӀвал. Гьа латар квай кӀвалихъ хтайла чӀирикъар, кӀелеяр хъфидайвайди ина ацукьна абур лугьудай тир, яда бес Мехкер квай, Мехкергъви латар квай булахда ацукьна са аял туна, са кьас футӀ хъфин гунагь я лагьана, гьабур ацукьдай тир. Гьа кӀвал алайди заз чида. Гьам латар квайди, са еке кӀвал алай тир. АтӀа патал са утӀал тар алай тир. А и чӀирикъар хтайла ацукьна и анук латар квай булахдик, са кьас футӀ чпи гила рекье хуьре авай инсанар я, ял яна кӀвал кьусана, ина ял ядай тир. Гила гьа и булах, гила гьа кӀвални чкӀана, вуч ятӀа хьана, булах алама, гила ам алай патай и чи Мехкергъи мулкина 22 булах ава, 22 булах. Гьабурукай заз чиз, Са 12 булах аматӀа, яд амайбур хъсан я. Амайбур вири Кьурагда гила галкӀадай кас авач, вини гила зулуз пеш кӀвахьайла кьуна, галкӀадай кас авачирла, гьа, Аллагьди берекатар къакъаждайди кьван, бе вукликди ваз гьикӀ гуда чи ама бегьер. Гила гьа и булах амаз, и булахдик Аким стхади и чардах авуна, вичини куьмек гана, кьилни кутуна, гила гадаяр хтана, Аллагь рази хьуй чила, гила вичи чун сагърай, икӀ шад хьуй, ида са еке къаркъутар алай тир. Гьа и къаркъутар чи, итим къаркъа авай тир. Гьана кьве кас итим ацукьна чара гъведа чка авай тир. Валлагь авай тир. Гьама ида чи хуьре Керим лугьуз са, рагьмет хьуй Аллагь, чи са жегьил аял аваз, гьадаз цӀай кьуна кана гьа тар. Тар кана, гила тар кана ма, вучтӀа кьван. Булах къене алама, гьа булахдай къвез къе и чардахдикай менфят къачузва инсанри. Гьа чухьдибур мадни къвезва, маса хуьрерни къвезва, я Аллагь, чпиз гьелел хьурай. Ахпа чпи ина са тӀуьн кьаз фу, ина вири вуч хьанатӀани, чпиз ку гьелел хьурай, им са чи Аллагьди ганвай пай виридаз гьа булах. Ана кар, ана алач хьи, кар гила атайла гьар са касди къакъажна, михь кьуна, хъфена кӀан жеда ман, гьар са чка, вуч гьина ацукьнаватӀани, гьам аслу тушиз, ву гьина ацукьнаватӀани, тӀуьн суфра михьна хъфена кӀан жеда. Ахпа и булахдин и яд куьне башламиша. Идаз дарман хьиз ишлемишзава халкьди. Ай, са кьул, гила рикӀел хкана хъсан хьана, чухсагъул, Масуб халу, вичӀан сагърай. Яда чаз вири тар хуьревал гьа кӀвалахар чидачир. Гила чи хуьруьз хъфе, Агъа хуьруьз хъфейла кьулухъ, я гила ина вун чаз вун атана, бес и хуьре, и булахди куь Мехкер булахди дуркӀунрава къван акъудзава лагьана. Валлагь, гила куь макин чӀалахъ вун са сефер зун хтайла, ина са касди и чи кадисдин яд цазва. Я юлдаш лаза, гьуьрметлу кас лаза. Яда, гьам гьихьтин вад я, гатфар вахт я. Чил чӀагана авагъидай гьа бирав кьван чил авагъда кьван гатфарни. Яда, и кьарадал лаза, и легко машин гваз атана лаза. Ина яд лагьана, и цик лагьана, себеб ава лагьана, и лагьана дуркӀунрава къван акъудзава лагьана. Валлагь, стхани за, им лагьана за чи хъсара хуьре яшамиш хьана, чаз чизира. Ну, чи дудавай къван цӀуруз за чиза. Къван цӀуруза, дуркӀунрава къванер цӀуруза. Ахпа лагьана бес чун тад лагьана, ина лагьана, ин лагьана, гьа и чи хуьруьн гила лагьана са лагьана, атӀа и булахдал яд тухуз лагьана. Яд лагьана за куь, виридаз куь себеб куь квез лагьана за гила вуч лугьуда кьван, таван каз яд тухуз. Ва туш, за гила лугьуз жедач, вуч лагьайтӀа кьван, ва чита лугьун дуьз туш. Лагьана за, ахпа и Гача хуьре Абдусалим са кас аваз, гьадан заз и кар лагьана. Ахпа и чи хуьре хъфевай са кас ава Билиждин Анвар лугьуз, гьабур хтайла, и яд кутуз, гьам гахьди яд жеда. Ида и гатфар авайди, гатфар, гатал алукьдайди, идавай цин рунг дегиш жеда. Белки малат патай, тӀебиат патай, гьа хьанвай санал дуьшуьш жедра. Ахпа гьа никӀедиз элкъведа ида рунг. Ахпа и Анвара лугьуда, зи дуркӀунрава къванер акъатнайтӀа лугьуда. Яд лагьана за, бес икьван чкатда лагьана за, бес чи бубайри лагьана за, бес гьа кӀвалах кьатӀанвачирни. Гила бубайри къвез ина патак булах гвай ина тухуз кьван. Ина кьван, и булах амукьна гьакӀ чин тийиз. Хорошо. Амар стха, и волейбол, ну, акъвазман куь? Валлагь, гила, Масуб муаллим, яшар хьанва, ятӀани гила арабир физвай спортзалдини, судья жезвайди, гила, гила, икӀ, квахь хьиз хкуз жедач кьван, инсандикай, гьа кӀвалахарни ийизмайди я. Куь стха Мегьамедни. Мегьамед стха, Питерда гьама, вичи хтур стхани волейболист, чи хизан, вири вахарни, волейболист, Казахстанда авай тӀвар ва. Казахстанда авай, чи хуьрера авайди я, абур гила, атӀа жегьил вахтар тир. Квез ина багъна ава, вани? Багъна чаз ина, ишмягъ багъна ава заз, ина. Инал икӀ хьана кьван, гьуьрметлу юлдашар. Исятда кьван са жегьилар ава чи, аялар ава школада авай. Гьабур гъиз, куь аялар, хтулар, гьабур гъиз къалурна кӀанда. Ата-бубайрин хуьрер, гьабуруз кӀанарна кӀанда чкаяр. Гележегда гьабур ина кӀвалер эцигдайвал, дачаяр эцигдайвал. Хквез ина ял ядайбур ял яда, кӀвалах-малар хуьдайбур малар хуьда. Техилар цадайбур техилар цада. Килиг, куь кьуье чкаяр ятӀа. Иниз урусар къвезва. килигиз. Вот къе заз на мотоциклетрал чаз акуна, акуна. Чна вучиз гадарзавайди кьве чилер, гьуьрметлу юлдашар. Гьам икӀ я, Басух халу. Ина иеси хьана кӀанзава, иесивал авун кӀанзава. Гьам, гьам гьар са инсанди вичи ивидик хьана кӀанда кӀвалах. Ман, жуван вирида ватан авачир кас, диде авачир кас лугьуда за. Ви родина мать лугьуда, ман, урусри. Я, урусар туш чун, вири инсанар алат хьанва, гьа зи фикир ахьтинди я. Бу ватан авачирдаз, я ватан чирдаз дидени чирзавайди туш. Гьам гила гележегда аялрин абур ава, чпин фикирар авайди ман. Заз хтул ава, рагьмет хьуй зи гададин, гьада лугьуда, я буба, квез аквада, за хъфена хуьре авай кӀвалериз элитный шиферар, за лугьуда, я бала, элитный шифер вуч я? Ваз аквада, гьана за гьикӀ кӀвалер туькӀуьр хъийида. Гьа аялди рикӀе аваз гьа кӀвалах ман, гьада вичи хуьруьн къватадихъ яз. Гьар са касди, бес лугьудачни бубайри мисалди, кьуьгъуьр цацариз хъфидайди хкятӀа лагьана. Кьуьгъуьрдин, ам яда, ери-бири цаца, гьам хъфидайди лагьана. Гьа аялди гьакӀ, заз шазва гьа аялди гафар, гьада лугьузвай ихтилатар ава. Гьар вичи ватан кӀан хьун. Гила бубаяр ина хьана, чун Макьарал хьана, Макьарни гила дакъутӀун чи ватан я, вири я, чна гила и хуьре гадарна кӀандач. Гьар са хуьр, гьар са кӀвал, гьар са инсанди вичи ватандин хуьруьхъ кӀвалихъ ян кӀанда, масабур. Велибег, дахи кӀанзава. За чиз, за рахуни кӀелайди, гьуьрметлу юлдашар. Ина чи име авай тир, мухлисат име, Гьашим халу авай тир. Рахуна и киш хъувуз чун, мехкер аялрихъ галаз иниз хтана, йиф авуна, кьейи йиф авуна. Ахпа ислен юкъуз куьнахъ рахуниз хъфизвай тир, интернат кӀелай тир, чи цӀийи макьа вахтунда школа авай тир. Ахпа гьавиляй заз куь хуьр чида, ма аялар чида. Ахпа хъсан хуьр, хъсан жемят тир. А куь дах рагьметдиз хьайиди, а вахтунда фекьи тир за чидайди. Тени? Я куь тухум гьа диндин рекье авай, гьадахъ кьве ихтилат авур жедачни квез? Марани мани хъсан ихтилатар абур авуна. Ма аялдихъ хъсан чкани туькӀуьрна мана. Хквезвай абуру примерно ксарихъ ихьтин михьивал ам ийидач, ацӀан таза, ихьтин абуру миза. Хтайбуру примерно чаз ацукьай чка, къарагъай чка михьиз амуртӀа хъсан я, къе хтана ина природа, къе ихьтин ял яз ам хьайитӀа. Им хъсан чка я, им хтана ина, примерно, жувазни примерно хтайла бубади ам лагьана, ватанар абур лагьана приятно я, жуваз валлагь, икӀ ам жезва. Ихьтин, рикӀиз ихьтин ачухвал ам жезва, ихьтин приятно, муж ваз просто хтайла бубайри жуваз чкадиз килигзава, цӀийи ана хтайла жезва. Гьахьайла, за вуч. Советский вахт тир, ма советский. А вахтунда мискӀин кӀвалахзавай хьи, авачирни? Авайди тушир, но куьдахъ, куьдахъ тир, ма фекьи тир, куьдахъ тир. Ийизвай тир, авайди, амма Макьарал хъфенани, амма имамвиле хьайиди, почти так герда рекьидал, примерно. Куь стха Шурбегни, гьадани чи дин гваз-амаз хьайиди я. Захъ рагьмет гайиди мад виридаз хьтин, вирида чизвайди я. Ма хъсан кас тир, виридаз хьтин, атана примерно ихьтин, а хуьре авайлани, ихьтин атана са ихьтин, хуьре авай тӀвар гьам тир. Са чухрадиз ихьтин, ам я, аял чка, ам я, ваъ, лугьуз жедай кас тушир. Рагьмет гайиди дидед кӀанда, ви кӀвалахар туна, маса кӀвалахар туькӀуьрна лугьуз. Ада, примерно, атай кас садни вичикай ихьтин ваъ лагьана, кьулухъ къведай кас туш. Авурди я, хатур-гьуьрметни авурди я, вуч ахьтин хъсан кас тир, махьтин гила, зам нечак вирида чиз гила вуч кас ятӀа. Махьтин тир, авурди я, вичик жедай гьуьрметни авурди я, хатурни авурди я, гьам Макьарал хъфейла, примерно, вирида чизвай мискӀиндиз зегьмет чӀугуна, гьада ам авурди я, мустенла, гьа гъиле кьуна, гьада ам авурди я, вичи къвезвай пенсияни гьа вири гьадал эцигиз, ада мискӀиндин кьиле акъудайди я. ГьакӀ дин гвай кас тир, вучиз лагьайтӀа рагьмет гьа. Вили стха, гьикӀ ава куьн? Ава хъсан. Куьне хъанвай база квез хуьре тахтаяр, шаманар гудай база хъана, хъсандиз регьят вугана куьне. ТахьайтӀа чун Белиждиз физва, маса чкайриз физва. Гила хуьруьн къене база хьана чаз регьят вугана хьана квез. Чухсагъул, мубаракрай база, квез хийирар хьурай гьана. Ахъай кьве ихтилат хуьруькай, базадикай, вуч ава лагь жуван рикӀе. Хуьруькай за вуч лугьуз мад, чухсагъул, чан сагърай. За ина гъвечӀи чӀавалай кьулухъ четвёртый классдал кьван яшамиш хьайи кас я. Ахпа четвёртый классдилай дахдибур ина амаз, хуьре амаз, чун чӀехи вахъ галаз хъфена Макьарал, гьана кӀел хъийиз, каникулриз иниз хквез, хъфиз гьакӀ хьайиди я. Ахпа И булахдикай я за са ихтилат. И булах, зун валлагь ватӀа ихьтин замана дегиш хьайивал гьар жуьредин кӀвалахар ийизвайди я. За таксоватьдайвал хьана са девирда, за Ахцегьай хкведайвайди, за рекьяй хквезвай са пассажир кьадарна. Ман къуьзуь итим тир са, аялни галай кьадрайвайди, за хабар кьада, вун гьинай, халудин, лугьуда, ери-бине гьинай я. За лугьуда, Мехкергъай я. Ахпа ида лугьуда заз, атӀа Сулейман-Стальский районда Мехкергъай я. Эхь, лугьуда за, бес, лугьуда, чун тад, лугьуда, вуч аял яз. Бочкайрин, дуркӀунрин яд тухуз ина. И булахдал атайди, лугьузва, вун гьа хуьряй. Эхь, лугьуда, зун гьанай я. Ахпа им гьахьтин чка я ман, ина Аким стхадин чухсагъул, чан сагърай. Вазни, Махсуд стха, сагърай, чи хуьруьз хтана хьиз къе ихьтин абур ийиз. Ахпа мад за вуч лугьуди кьван, хуьр я, зун хтана хьиз, Макьарилай хтана хьиз, гьана са куьлуьгди ама хъана хьизди, тахтаяр гудай чка хъана хьизди, гьана жуван са югъ няни ийизвай инсан я. Къене ада тазуривал хтана хьиз и хуьре са кӀвал эцигна хьиз. Это вот эцигна кӀанда, эцигна кӀанда. Са дача эцига. Дача эцигда, тахтаяр гудай мад, мад эцигва я. Сагърай, рикӀел аламай. Амин, Аллагь, амин. Чухсагъул, чан сагърай, машукъла ви, Аллагьди куь, Аллагь кадихъ. Сагърай. Чан сагърай. РикӀел гадайвал. Сагърай, вахтунда хваяр хьурай чаз виридаз. Чан сагърай. Гаф гуна. За вуч лугьуди кьван, ина чи хуьруьн вири чӀехи стхаяр, вирида гъвечӀи я. Кван фикирвал, авай ихьтин кӀвалахар ина вирида лагьанва. Зун гзаф шад я къе ина хуьруьн гадаярни хтана ина, куьн хтанва ина, ина и кампанияда иштиракзавай, чан сагърай виридан. Чна и хуьр рикӀелай садрани алудна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа чи бубаяр, ата-бубаяр вири гьа инал авайди я, сурарни и хуьре авайди я. ГьакӀ хьайила хуьр рикӀелай алудна кӀандач садани. Мукьва-мукьва хтана кӀанда. Бес сурарик квайбур, гьабуру са, всё равно сурарал хтана кӀанда, сувариз, са кьил эцигна кӀанда. ГьакӀ хьайила Аллагь рази хьурай виридалай, я Аллагь. Дуьнья ислягь хьурай, чан сагъвал хьурай, амай кӀвалахар чна вири ийида. Чан сагърай. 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 Зун дагълара къекъвезва, зун дагълара къекъвезва, жейран фейи шиир чириз, жейран фейи шиир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Вун заз тагур, диде.